Hallo Garte, bhíonn seo léamh dínt scéalta nuaíochta ón fiche 7 mí bhealtaine 2020. Pictiúr ón Coigríoch tá gainnen seo, pictiúr ón Afghanistan sa chás seo, agus bain sé le scéal faoi na chogaid leanúach san Afghanistan a bhfuil America in ábhar an. Chu díobhinn tá na Stáit Aontaithe 8 milliúna déag san Afghanistan is, gan foras bith, agus faoi seo tá áiríonn an Taliban an sin bua, túrann siad bua na Stáit Aontaithe. Is cuma leo tá níl mór an de chailmhaint ag na trodarí, agus níl teastáil ach misneach agus fonn sléochta chun marachtáil sa tír níos faide ná na Stáit Aontaithe. Agus ar an nó is as an Afghanistan na daoine seo, ní as an Afghanistan na Americanánaigh, níl siad ag iarraidh ann. Agus tá réir sin áiríonn siad an bua. Siad tá sa pictiúr sin ná beirt Pháistí ag siúl thar fórsaí de chuid an Taliban in airfir na Afghanistan. Is cosúil go bhfuil 50,000 trodarí ar ghólgas ag go Taliban. Sé sin a míid. Fanhamid le Pháistí agus fanhamid sa Coigríoch. Am leiscail caithme focail a scríomh síos an seo. De bhar ó muise, níl muid dul thar lear. Tá muid ag fánacht a bhus an seo san na Stáit Aontaithe. Is cosúil go bhfuil na milliún páistí san na Stáit Aontaithe féin ag fánacht go léanmhar ar bhia, ar chúnamh bia. Tá clár i bhaim ach is cosúil nach bhfuil ach 50 fan géad na páistí atá in cháile ag fáil bia scaile. Ar nó agus na scaile na dúnta is deacair teacht is deacair na páistí bochta teacht ar bhia. Agus tá clár ag strachailt teacht chomh fada leo. Tá feiceann Beijing, sin rialtas na Síne, risca agus daoine ógus tSín gan phoist. Ní bhaidh teacht an ír ag tSín ó scrios an chórónvíris go dtí go mbeidh réiteach acu ar an Dífhostaíocht tír sin. Bhfuil anois tá go muid a bhhaile go dtí ár nuachtarán.
Tá an túchtarán srís óstach telefíse Joe Scarborough a waslú, a lochtú, cháinniu go géir le ahis nór cheart aine a rá go chaide Twitter ná le héad. Siar atá I darcusne an uachtaráin ná líomhan gur dhúnmharí Joe Scarborough duine a bhí gobar dó sa bhliain 2001. Nus, bheadh le héad an sí gan do chreite roimh seo. Níl fasach le héan rud a dhéanann Donald Trump sa lá tainne bhain agus an rud is simúla faoi seo ná chuí nachhfuil poblachtána eile ag teacht amach son Joe Scarborough. Is cosúil go raibh Scarborough na politeois fiche bliain nó hin. Agus go bhfuair an duine seo lóirí Clausútas bás in fig. Ach is cosúil freisin go raibh fát chraonnte agus mar bhórir sin nach raibh Joe Scarborough sa chathair sin fiú nuair a fuair sí bás. Well, sin an túchtarán mar tar sé faoi láthir. Well, tá scéal ag teacht chun tosaí as Minneapolis faoi rinne dar bannam George Floyd. Fuair sé bás agus é gafa ag na pólíní ach idir dá lín tá muid stréiseáil amach gur raibh éthach gach rud a dúirt sa na pólíní I lethe bháis. Bhí súlacha nach teochach é rud as go dtí go bhhacha siad go raibh físeán dianta den dúnmharú agus bhíonn nó cheartam an focail dúnmharú úsait ach is chosúil nach bhfuil éon chosaint ag an oifigeach seo. Tá an dá thuairisc sé sin an taifead agus an tuairisc pólíní ag teacht salach ar I chéile donna. Marach an físeán rinne duine bhí ar an láthir. Ní bheadh sa bhearbacht seo ach statistic eile. Ach idir dá lín tá America ag taobh margheall ar an dúnmharú seo. Chun sé tímarm. Tá seirbhíochas le feiceáil ar Wall Street dóchas. Tá an stochmhalar tán ar hoscail tirís. Tá na trádarí ag catha mascanaí agus ag gníomhú go cáir éis a charach. Ach tá an stochmhalar tán ar hoscail tirís. Bud atá simúil. Well, bailú dhí ar Ottawa. Muna bhfuil ceolchuid mo chuí ar siúl. Tá síomsaíocht tSín ar fáil ó Carillion na hardaglaise atá tuairt solás dá phobal Ottawa
ó thosa an éigi an dáil. Well, tá poblachtánaí chur dlí Nancy Pelosi. I dtíobh seachmhótála. Siad is seachmhótáil an ná an chaon ar féidir leat a bhóta do fápéirí bhótála a chuirt do ghuine cín tuile le choristeach má bhíonn tú tSín ó man bhfuil tú má tá tú as láthir nuair de cíns mar sin. Agus ar nó tá seachmhótáil níos tábhachtaí ríis in aimsir na pantéime. Agus daoine beidir ró hín le dul amach, ró feiteach le dul amach go bhí. Tá Pelosi ag ghearradh an próisis bhótála dhéanamh níos éascaí. Agus tá na poblachtánaithe ag chuir na haidh ag rán ar cheart é seo a cheadú. Well, tá domhan mór ag srothú telefísin is. Tá Netflix an, agus Amazon an, agus Hulu, agus céile tánis HBO Max is cosúil. Níl sagam ce bhainte tá ag HBO le AT&T ach is cosúil gur bé AT&T atá ag srothú an áíre. Béidir gur béir atá an gur cheannis siad an chead anam HBO úsáid. Ach go bé gur siad san rééis do isteach sa chóraach leis na cólachtaí éile. Nis, mar is saoil dúin gléir tá locht an Idirlín á rianú le fada. Ach an féidir bogáirí rianathe arrow. Seo terma nó a dóla militíanna. Araíocht. Sin leas a bhaintas rud a cínt. Agus is cosúil go bhfuil bogáirí rianathe nach mór gach telefón soglúiste. An féidir na bogáirí seo úsáid chun an chórónvírus a rianú. Béidir. Ba deacrocht ar bhráidmhaid im líonna fiú má sclaíonn na téachtar agus níl sé cinnte go osclóí. Tá locht na téachtar drogalach éigínte feiteach faoi dul ar eisisteach a siomraí móra leis na céad go beidir na mílte daoine eile. Agus is go maithe go bhiotalach siad an vírus seo a tholog. So bhfuil sinna deir pobal bhre go bheith I le Broadway. Ní léine ar tinneal ar bís ná ar bir sa chuí ar bhailíní de bheith. Siad scantraí. Well, bhí sé nócha héan bliana d'aois ach tá Jimmy Cobb ar slína fírinne sa deire. Ba é an ceoltóir deirnach album is dócha dar bannam Miles Davis. Album a bhí san chóirech cean ródaíoch. Sésin a chur an ceola glúiseacht bé an dromadóir é. Agus cuireúine le go mar chuine díon seasfach tímháilte é. Well, ní léon áras orm ná bheith. Bíon neamúil. Talia tele le prosciutto agus ín. Béidir. Okay. Focail a haninam go daninam a haninam agus búbhailem crathe dearnach ó thuirteáibh a tealmhaí os ífanam sin. Abramis
gofuil muid chuir trealamh nua I mílan mar hapla. Tá muid trealhú na bíalaine nach bhfuil. Is son an sos agus atromh, sin focail nach núsáid san minic go leor atromh. Céir do dhéanaan insaoltáis. Sé do dhéanaan insaoltáir ná saol. Áhla sin nar bhíonn tú go mór sundainnig cínt déanaan tú áhla don duine sin. Fórlach, talamh, fleoch, íseal. San an lapadaí agus slapar nach gus cosir go háide má tá tú ag siúltríd an fórlach. San an tríalach agus torgnamhach stocha. Sírálaí. Focail nach léman go barma hanga riamh agus focail becheart léins go barma hanga. Fasach agus gan fasach bhfuil thug sé rábh líonach sa ceapa sa deire go bhfuil an focail sin fasach sórt ólas agam. Cógasíocht ceann des na tonscail is mó in New Jersey agus in Éireann. Sé sin déanamh leis. nó an cógasíocht ní mu cínte. Bráca. Is cheangal me sé bráca gcónaí le tigín beg a dionha in Aiwala agus tói gobar I barc mar hampla. Beidir dá me chart an níthe chahabh I gobar I barc sin agus nach rá tú a gír siúl coppla míle bhaile. Thóig a bráca dit fin, agus tá soch cínte gur chola me an focail sin din chiaadóir san órán de chuid Anthony ó reachtere má bé nuair bheith chum de bhailí sé. Well, cibé. Rudeile tá sa bhráca ná an rud sin I cheanglíonn tú na capal nó na asal chun an talamh a bhriise agus tairngéan an capal an rud seo taobhfíorte agus bhrisin sé an talamh. Sin bráca. Agus ní obair yes agus dá réir sin úsáidtir an focail bráca le cíal meafrach. Chun díon obair nó obair grána a chur an eol. Glecaíocht. Ceann go mis glecaíocht a gcónaí le troid le lábha idir fir tá said. Ach is cosúil go úsáidtir chun an sport sin chur an eol freisin a vectors na cliffi Olympicha, Nadia Comaneci ag san éid. Dé óirí freisin mar sin. Ní hanan úsvéidí agus ísvéidí. Sílim go béir sin na focail go léir bhí mé ggéire úsáid bhaile ní úsáid. So sin má nóíocht an bháineamh tá súla go gur bhain sin úsáid éigem as agus go mbeidh muid a caint le chéile ríis sarhad. Idir an dálín gimra dé oribh go léir. Slán.